Maté a mi mejor amigo con una mirada que duró demasiado. Y desde ese instante, Tarragona se convirtió en mi tumba abierta. Odiaba a Daniel porque su talento me eclipsaba. Pero cada trazo de su pincel me hacía sangrar por dentro. Deseando lo que nunca admitiría. En esta ciudad de ruinas romanas y fiestas que queman la piel. Ser gay no era un pecado, era una sentencia que yo mismo firmaba cada amanecer. Me llamo Diego. ¿Y si Tarragona es el eco de emperadores muertos? Yo soy el fantasma que arrastra cadenas invisibles por sus calles empedradas. Nací aquí. En un barrio obrero donde el olor a salitre del Mediterráneo se mezcla con el humo de las chimeneas petroquímicas. Ese veneno lento que mi padre inhalaba en la refinería hasta que el cáncer se lo llevó hace 3 años. Mamá. Con sus manos callosas de costurera. Me crió sola junto a Jorge. Mi hermano mayor. Que siempre fue el pilar, alto. Moreno. Con esa risa ronca que disimula el peso de ser el hombre de la casa. Eres sensible, Diego. Pero no débil. Me decía él. Mientras me enseñaba a boxear en el gimnasio del puerto. Como si los puños pudieran aplastar lo que bullía en mi pecho. Estudio Bellas Artes en la Universitat Rovira i Virgili. En un edificio modernista que huele a trementina y sueños rotos. Mis lienzos son gritos mudos, paisajes de la Rambla Nova donde el mar lame los acantilados como un amante traicionado. O retratos de extraños con ojos que esconden abismos. Pero Daniel. Daniel Ruiz es el veneno que me obliga a pintar mejor. A odiarme más. Llegó el año pasado de Madrid. Con su pelo negro revuelto y esa mandíbula que parece tallada en mármol del anfiteatro. Es el favorito del profesor Mendoza. El que gana todos los concursos locales. El que expone en la galería del Metropol como si el mundo le debiera aplausos. Yo lo detesto porque roba mi luz. Pero en las noches de insomnio. Cuando el viento del siroco azota las persianas. Imagino sus manos sobre mi piel. Y el odio se retuerce en algo peor, hambre. Jorge lo sabe todo. O al menos lo intuye. Él. Con su trabajo en el puerto descargando contenedores. Me obliga a las cenas familiares donde las vecinas chismorrean sobre esos maricones de Barcelona. Mantén la cabeza baja. ¿Hermanito? Me susurra mientras compartimos una cerveza en el balcón del Mediterráneo. Con la ciudad extendida como un cadáver glorioso a nuestros pies. Mamá sueña con que me case con alguna chica del coro de la catedral. Y yo asiento. Tragándome el nudo que me ahoga. Mi vida es esta, clases donde evito rozar a Daniel en el taller de óleo. Tardes pintando solo en la playa de la Rabasada. Donde las olas me susurran que soy un fraude. Y noches en bares de la parte alta. Bebiendo hasta que el alcohol borra su rostro. Pero no borra el deseo. No borra la verdad que me carcome, soy gay. ¿Y en Tarragona? Donde las fiestas de Santa Tecla levantan torres humanas que se desmoronan en éxtasis colectivo. Mi torre interior se agrieta cada día un poco más. La rivalidad con Daniel empezó inocente. Como un roce de pinceles en el caballete compartido. Pero pronto se convirtió en una guerra sorda que me dejaba exhausto. En las clases de anatomía. Él diseccionaba cuerpos con una precisión que hacía gemir de envidia al profesor. Mientras yo trazaba líneas temblorosas. Imaginando que esos músculos eran suyos. No los de un modelo anónimo. Eres demasiado emocional. Diego. Me espetó una vez Mendoza. Después de que mi retrato de un torero sangrante fuera calificado de excesivo. Daniel. Con su sonrisa ladeada. Recogió el premio del trimestre, una beca para exponer en el Festival de Dixieland. No es personal.
Me dijo en el pasillo. Su aliento oliendo a café y menta. Tan cerca que sentí el calor de su pecho. Mentira. Todo era personal. Jorge notaba mi silencio en las cenas. Estás más flaco. ¿Qué te pasa? Es esa puta universidad. Yo negaba con la cabeza. Sirviéndome más paella de mariscos que mamá preparaba con el pescado fresco del puerto. Ese ritual que nos unía como una familia de piedra. Pero por dentro. Yo era arena movediza. Una noche. Después de una juerga en el Teatre de Tarragona, donde Daniel actuó como modelo vivo en una performance de arte contemporáneo. Semidesnudo bajo focos que lo bañaban en oro. Me lo encontré en el baño del bar de la Rambla. Estaba lavándose las manos. El agua salpicando su camisa blanca. Y yo. Borracho de vino do Tarragona. Murmuré, eres un cabrón. Él se giró. Ojos verdes perforándome, ¿por qué? ¿Diego? ¿Por qué gano yo? Su mano rozó mi brazo al pasar. Y el mundo se detuvo. Corrí a casa. Vomitando en el callejón de la muralla romana. Donde los gatos maullaban como almas en pena. Al día siguiente. En el taller. Evité su mirada. Pero el daño estaba hecho, el deseo se filtraba en mis cuadros. Empecé a pintar series secretas. Escondidas en mi cuarto de la calle Major, Daniel como gladiador en el anfiteatro. Su cuerpo arqueado en agonía erótica. Sangre y semen mezclados en rojos furiosos. Jorge entró una vez sin llamar. Vio un boceto y frunció el ceño. Esto es. Intenso. ¿De quién es? Mentí, de un sueño. Él no insistió. Pero su abrazo esa noche fue más fuerte. Como si supiera que mi alma se deshilachaba. ¿En Tarragona? La vida cotidiana es un velo fino, por la mañana. Clases con el sol filtrándose por las vidrieras de la catedral, al mediodía. Tapas de calamares en el mercado central. Riendo con compañeros que ignoran mi infierno, por la tarde. Caminatas por el Passeig de les Palmeres. Donde las palmeras susurran secretos al viento. Pero bajo eso. La presión crecía. Mamá me presentó a Laura. Una chica del coro con voz de ángel y ojos que no veían mi vacío. Cenamos en casa. Y yo fingí interés mientras Jorge me guiñaba el ojo, buena chica. Ella rió. Tocando mi mano. Y yo quise gritar que su tacto era ceniza. Daniel. Meanwhile. Coqueteaba con todo el mundo y chicas. Chicos. Profesores sin pudor. Como si el mundo fuera su lienzo. Una vez. En una fiesta de fin de curso en la playa de la Sabinosa. Lo vi besando a un tipo de segundo año. Y el odio me inundó como una ola, ¿por qué él podía ser libre y yo no? Regresé a casa tambaleante. Y Jorge me encontró llorando en la escalera. Dime qué pasa. Coño. Susurré, nada. Pero algo se rompió esa noche, el silencio que me protegía empezó a asfixiarme. Las semanas siguientes fueron un laberinto de evasiones y roces accidentales que me dejaban la piel ardiendo. En el taller de escultura. Daniel modelaba arcilla con dedos que parecían acariciar amantes invisibles. Y yo tallaba madera con golpes furiosos. Astillándola como si fuera mi propia coraza. Relájate. Diego. Me dijo una vez. Acercándose tanto que olí su colonia. Mezcla de sándalo y mar. La arte no muerde. Sonreí forzado. Pero por dentro. Su proximidad era un incendio,
quería empujarlo contra la pared. Besarlo hasta que sangráramos. O golpearle hasta que su perfección se rompiera. Elegí el silencio. Como siempre. Jorge. Ajeno a mi tormenta pero sintiendo la lluvia. Me arrastró a la preparación de Santa Tecla. Necesitas distraerte. Hermanito. Ayúdame con los castells. Él era uno de los castellers del equipo local. Esos humanos que se apilan en torres vivas durante la fiesta. Simbolizando la fuerza colectiva de Tarragona. Pasábamos tardes en la plaza de la Font. Practicando bases sólidas mientras el sol abrasaba el asfalto. Tú podrías ser un ensaneta. Diego, ligero. Ágil. Reía amargamente, si supiera lo frágil que me sentía. En esas sesiones. Sudando bajo el cielo implacable. Le conté fragmentos, hay un tío en la uni que me saca de quicio. Jorge asintió. Limpiándose el sudor, rivalidades. Dale caña. No te dejes pisar. Si tan solo fuera rivalidad. La presión familiar escalaba como las murallas romanas. Mamá. Con su rosario en la mano durante la Semana Santa. Me sermoneaba sobre el santo entierro, la redención viene del sacrificio. Hijo. Yo asistía a las procesiones. El incienso ahogándome. Viendo a los armats con sus capirotes marchar como penitentes. Y me sentía uno de ellos, encapuchado. Oculto. Flagelándome en secreto. Laura me llamaba para salidas, un cine en el Metropol. Un paseo por el puerto donde los barcos pesqueros traían redes llenas de promesas saladas. Y yo iba. Besándola en la mejilla como un traidor. Sintiendo su decepción en el silencio posterior. Eres distante. Me dijo una vez. Bajo las luces de la Rambla Nova. Como si guardaras un secreto que te come vivo. Tenía razón. Pero ¿cómo explicarle que mi secreto era Daniel? Que en sueños lo montaba como un toro en la plaza de toros. ¿Su cuerpo retorciéndose bajo el mío en un toreo mortal? En la uni. El Vic ACH se acumulaba en capas finas. Como el óleo que se seca lento. Un proyecto grupal nos unió, diseñar una instalación para el concurso de fuegos artificiales. Inspirada en las ruinas. Daniel lideraba. Con ideas brillantes sobre luces que evocaban el fuego de los correfocs. Y yo contribuía con bocetos oscuros de sombras romanas devorando cuerpos. Esto es crudo. Diego. Me gusta. Admitió él una tarde. Solo en el estudio. Su rodilla rozando la mía bajo la mesa. El aire se espesó, mi pulso martilleaba como tambores de fiesta. Quise confesar, no es arte. Es mi alma hecha trizas por ti. En cambio. Me levanté bruscamente. Tirando un bote de pintura que salpicó el suelo como sangre. Lo siento. Mascullé. El río, eres un torbellino. Esa noche. En mi cuarto. Me masturbé furiosamente pensando en él. Odiándome después con lágrimas que empapaban la almohada. Jorge entró al amanecer. Oliendo a mar y cerveza, otra pesadilla. Asentí. Y él se sentó en la cama. Su mano en mi hombro como un ancla. Sea lo que sea. Diego. No estás solo. Pero tienes que soltar lastre. No solté nada, lo apilé más. Las clases se volvieron tortura, verlo reír con otros. Su cuerpo atlético en jeans ajustados. Me hacía apretar los puños hasta que las uñas se clavaban en las palmas. Una vez.
En la biblioteca del Museo Arqueológico. Lo pillé leyendo un libro sobre arte queer renacentista. ¿Interesado en lo prohibido? Bromeé. Corazón en la garganta. Él cerró el libro. Ojos fijos, todos lo estamos. No. El silencio que siguió fue un abismo, huí. Sintiendo su mirada como un lazo al cuello. La de Nen llegaba a su límite en las noches solitarias. Caminaba por la playa de la Arrabasada. Las olas lamiendo mis pies como lenguas acusadoras. Y gritaba al mar lo que no podía a nadie: te quiero. Daniel. ¿Y te odio por ello? El viento se lo llevaba. Pero el eco rebotaba en las rocas del acantilado. Recordándome mi cárcel. Mamá enfermó de gripe ese otoño. Y en su cabecera. Juré ser el hijo perfecto, heterosexual. Estable. Invisible. Jorge me cubría las espaldas. Trabajando dobles turnos para pagar mis matrículas. Y su lealtad me ahogaba en culpa. Por la familia. Decía él. Alzando una caña en el bar del puerto. Yo brindaba. Pero el sabor era hiel. El invierno en Tarragona es un amante traicionero, el sol brilla falso sobre el Mediterráneo. Pero el viento del gregal corta como cuchillas. Despojando las palmeras de la rambla de sus últimas hojas. Así era mi estado, expuesto. Helado. Fingiendo calidez. El proyecto de la instalación avanzaba. Y con él. Mi proximidad forzada a Daniel se volvía insoportable. Pasábamos horas en el taller del URV. Rodeados de maquetas de fuego y piedra. Discutiendo ángulos de luz que eran metáforas de mi deseo, iluminar lo oculto. Quemar lo prohibido. Tu visión es visceral. Me dijo él una tarde de diciembre. Mientras probábamos LED en una réplica del anfiteatro. Sus dedos rozaron los míos al ajustar un cable. Y el chispazo no fue eléctrico, fue el de mi fachada resquebrajándose. Retrocedí. Tropezando con una caja de yeso que se derramó como nieve sucia. Joder. Diego. ¿Estás bien? Preguntó. Arrodillándose para ayudarme. Su rostro tan cerca. Aliento cálido contra mi cuello. Quise besarlo allí. En ese suelo polvoriento. Pero en cambio. Lo empujé: déjame en paz. Salió riendo. Pero sus ojos traicionaban confusión. Quizás algo más. Jorge percibía el cambio. Estás como un lobo enjaulado. Me soltó durante una práctica de castells. Donde yo fallé la base y la torre se tambaleó. Desmoronándose en un caos de cuerpos sudorosos. Si no hablas. Explotarás. Le conté medias verdades, el estrés de la uni. La presión de mamá por sentar cabeza. Él asintió. Pasándome una botella de agua: Laura es maja. Dale una oportunidad. No todo es arte y dramas. Esa noche. Salí con ella a la noche de San Juan, aunque fuera invierno en mi mente. La fiesta anticipada ardía en la playa con hogueras y petardos que estallaban como mis emociones reprimidas. Bailamos salsa catalana alrededor del fuego. Su mano en mi cintura. Y por un segundo. Fingí normalidad. Pero entonces vi a Daniel al fondo. Con un grupo de artistas. Su silueta recortada contra las llamas. Riendo con ese tipo del beso en la Sabinosa. El odio me cegó, dejé a Laura plantada. Corriendo hacia el mar. Metiéndome hasta las rodillas en agua negra. Diego. Gritó ella. Pero no volví.
Jorge me encontró horas después, empapado y temblando en el paseo marítimo. Basta de mierdas. Cuéntamelo todo. Y lo hice. A medias, me gustan los tíos. Jorge, Soy maricón. Y me estoy volviendo loco por uno que no puedo tener. Él se quedó mudo. Luego me abrazó fuerte. Joder. ¿Hermanito? ¿Por qué no dijiste antes? Mamá. Bueno. Ya veremos. Pero yo estoy contigo. Ese abrazo fue mi salvavidas. Pero también mi cadena, su protección me ataba más al secreto. En la uni, los roces se multiplicaban como virus. Daniel me invitó a una expo privada en la Casa Castellarnau. Un palacio renacentista con patios de naranjos que olían a pecado. Ven. Tu ojo crítico me hace falta. Insistió. Fui. Vestido con mi mejor camisa. Corazón latiendo como un tambor de correfoc. La sala bullía de críticos y vino. Luces tenues bailando en frescos eróticos de dioses paganos. Él presentó su pieza central, un tríptico de cuerpos entrelazados en ruinas tarraconenses. Ambiguo. Provocador. ¿Qué piensas? Me preguntó. Su mano en mi espalda baja. ¿Es honesto? Balbuceé. El tacto quemándome. Hablamos horas. Bebiendo. Y por primera vez. Vi grietas en su armadura, Madrid me asfixiaba. Aquí puedo respirar. Pero a veces. Siento que escondo demasiado. Mi pulso se aceleró, ¿sabía? ¿Sentía lo mismo? Al final de la noche. En el portal de mi casa. Me rozó la mejilla con los labios un beso fraternal. Dijo. Y huí escaleras arriba. Masturbándome contra la puerta con su nombre en los labios. La de Nenen se volvía física, migrañas que me doblaban en el taller. Noches sin dormir pintando obsesivamente su rostro. Comiendo a duras penas las tapas que mamá dejaba en la mesa. Laura rompió conmigo por mensaje, no eres tú. Es que no estás aquí. Mamá lloró. Culpando a la uni. Y Jorge me defendió, déjalo. Mamá. Necesita tiempo. Pero el tiempo era mi verdugo. En una clase de performance. Mendoza nos pidió actuar vulnerabilidad, Daniel se desnudó emocionalmente. Contando una infancia de padres divorciados que lo dejaron roto pero libre. Yo. Paralizado. Solo pude susurrar, yo no soy libre. La sala aplaudió su coraje, yo me hundí en el asiento. Lágrimas calientes rodando. Después. Solo en el baño. Me miré al espejo, ojos hundidos. Piel pálida como las columnas del circo romano. Eres patético. Me dije. Y lo era. La ciudad. Con su bullicio de mercados y procesiones. Me oprimía, los castells simbolizaban unión. Pero yo me desmoronaba solo. Jorge intentó ayudarme con una salida al puerto. Pescando calamares al amanecer. El mar plácido reflejando estrellas. La vida es como esto. Diego, olas que vienen y van. ¿Suelta? Pero no solté, apreté más. Hasta que el hilo cedió. El turning point llegó como un correfoc descontrolado, rápido. Ardiente. Dejando cenizas donde antes había carne. Era finales de febrero. El aire cargado de jazmín prematuro en los patios de la parte alta.
Y nuestra instalación se inauguraba en el anfiteatro romano durante el Tarraco Viva. Esa recreación histórica que llena Tarragona de togas y gladiadores falsos. Habíamos trabajado meses, la pieza era un laberinto de luces y sombras que proyectaban siluetas de amantes prohibidos en las paredes milenarias. Inspirado en mitos romanos de pasiones fatales. Daniel y yo éramos los estrellas, él. El visionario, yo. El alma oscura. Esto es nuestro. Diego. Me dijo la víspera. En el ensayo final. Su mano en mi hombro mientras las luces bailaban como fuego fatuo. Hemos creado algo vivo. Vivo. Sí, mi deseo bullía. Expuesto bajo las estrellas. El mar rugiendo abajo como un público hambriento. La noche de la inauguración. La ciudad vibraba, turistas en sandalias romanas. Locales con cervezas en mano. El profesor Mendoza presentando con pompa. Mamá y Jorge vinieron. Ella orgullosa con su mantilla. Él dándome palmadas, rompela. ¿Hermanito? Laura estaba allí. Con un grupo de amigas. Su mirada un reproche silencioso. Entré al anfiteatro con el estómago revuelto. El eco de mis pasos en la arena antigua como latidos de un corazón expuesto. Daniel. En toga improvisada. Guiaba al público por el laberinto. Su voz resonando, aquí. En las ruinas de Tarraco. El amor no conoce cadenas. Ironía cruel. Cuando llegó mi turno. Activé las proyecciones, sombras de cuerpos entrelazados se alargaron en las gradas. Gemidos grabados susurrando en latín erótico. La multitud jadeó, aplausos estallaron. Pero entonces. Un fallo, una luz se desvió. Proyectando mi rostro, mi verdadero rostro. No una máscara fusionado con el de Daniel en un beso espectral. Amplificado en la pared principal. No era planeado, era un glitch en el software que yo había programado a medianoche. Cuando el deseo me traicionó y codifiqué mi secreto en píxeles. El silencio cayó como una guillotina. Mendoza carraspeó, la multitud murmuró. Daniel se giró hacia mí. Ojos abiertos, Diego. Corrí. Empujando cuerpos. Saliendo al exterior donde el viento me azotó como un latigazo. Me apoyé en una columna. Vómito subiendo por mi garganta. El mundo girando en espiral. Mamá me encontró primero, hijo. ¿Qué demonios fue eso? Su voz era un cuchillo. Ojos llenos de horror y traición. Jorge llegó jadeando, Diego. Joder. Es verdad. Asentí. ¿Roto? Y él me abrazó. Pero su cuerpo temblaba, ¿por qué no me lo dijiste claro? Mamá. Ella se alejó. Cruzándose de brazos, esto es pecado. Diego. En nuestra casa. No. El rechazo fue un mazazo, caí de rodillas en la grava. Sollozando como un niño. Daniel apareció entonces. Toga ondeando, Diego. ¿Espera? Lo miré. Lágrimas nublando, vete. Cabrón. Todo es por tu culpa. Él se arrodilló, no lo es. Esa proyección. Yo la vi venir. Siento lo mismo. ¿Idiot? Sus palabras fueron un rayo, amor mutuo. Pero el pánico lo devoró, me levanté y huí hacia la playa. Descalzo. La arena fría mordiendo mis pies. Allí. Bajo la luna llena que plateaba las olas. Toqué fondo. Me metí al agua hasta la cintura.
El frío paralizándome. Gritando al mar, soy un monstruo. Me odio. Las ruinas del anfiteatro se erguían atrás como jueces mudos. Testigos de mi colapso. Jorge me sacó. Envuelto en su chaqueta, no eres monstruo. Eres mi hermano. Pero esto. Duele. Llevóme a casa. Donde mamá nos esperaba con el rosario en mano. Rezando en voz baja. No hablamos, el silencio era un muro. Esa noche. Solo en mi cuarto. Miré mis lienzos de Daniel y los rasgué. Pedazos volando como confeti de una fiesta muerta. El secreto expuesto no liberó, aprisionó más. Al día siguiente. La uni era un hervidero, whispers en los pasillos. Miradas de lástima o asco. Mendoza me llamó, tu arte es valiente. Pero personal. Daniel me evitó. Su ausencia un vacío que dolía peor que el odio. Mamá no cocinó, Jorge me dio, dale tiempo. Pero el tiempo era veneno. Caminé por la muralla. Tocando piedras que habían visto emperadores caer. Y me pregunté si yo caería también. El dolor era un animal, me devoraba vivo. Dejando solo carne cruda. Tétrico. Sordo. Esperé el siguiente golpe. Los días post-desastre fueron un purgatorio gris. Donde Tarragona perdía su brillo mediterráneo y se volvía un laberinto de sombras alargadas. Evitaba la uni. Fingiendo gripe. Pero en realidad me acurrucaba en el cuarto con las cortinas echadas. El olor a trementina rancia recordándome mi fracaso. Mamá se movía como un fantasma por la casa. Sirviendo sopa sin mirarme. Su rosario cliqueando como un veredicto. Dios perdona. Pero la gente no. Murmuró una vez. Y esas palabras se clavaron como espinas. Jorge era mi único puente, traía comida del mercado central, empanadas de atún que yo apenas probaba. Y se sentaba a hablar de tonterías. Como los barcos del puerto o los castells fallidos. La familia no se rompe por esto. Diego. Pero mamá. Necesita rezar su duelo. Su lealtad me salvaba. Pero también me asfixiaba. ¿Cuánto tiempo podría cargar mi cruz? Daniel irrumpió en mi aislamiento la tercera noche. Aporreando la puerta a medianoche. Su silueta recortada contra la farola de la calle Major. Abre. Coño. No puedes esconderte para siempre. Lo dejé entrar. El corazón un tambor desbocado. Y se sentó en mi cama deshecha. Oliendo a mar y rabia. Esa proyección. La vi en tus ojos antes que en la luz. Confesó. Voz ronca. Yo también lucho. Diego. Mi padre en Madrid me desheredaría si supiera. Pero verte romperte. Me rompió a mí. Sus palabras eran un bálsamo envenenado, confesión o lástima. Lo besé entonces. Impulsivo. Mis labios chocando contra los suyos en un beso desesperado. Salado de lágrimas. Él respondió. Manos en mi nuca. Tongues entrelazadas como raíces en tierra árida. Fue éxtasis breve, cuerpos chocando contra la pared. Ropa arrancada en furia. Su piel contra la mía como fuego en pólvora. Gemí su nombre. Él el mío. En un clímax que sacudió las vigas. Pero después. En el silencio postorgasmo. El pánico nos invadió. Esto no cambia nada. Susurró él. Vistiéndose a prisa. El mundo nos matará.
Salió, dejándome desnudo y vacío. El semen enfriándose en mi vientre como una promesa rota. El clímax estalló 2 días después. En la plaza de la catedral durante una procesión menor de Cuaresma. Cuando el aire olía a incienso y jazmín. Mamá me había obligado a ir, muéstrate arrepentido. Hijo. Jorge flanqueaba. Protector. Pero Daniel estaba allí. Con Mendoza y un grupo de artistas. Su mirada cruzando la multitud como un rayo. No pude contenerme, lo seguí al callejón detrás del portal de San Antonio. Donde las sombras de las torres góticas nos engulleron. No huyas más. Le espeté. Voz temblorosa. Lo que pasó. Fue real. Dilo. Él se giró. Ojos tormentosos, claro que fue real. Idiota. ¿Pero y qué? Mi beca. Mi familia. Tu madre. Nos destrozará. Empujé su pecho. Lágrimas cayendo, pues que nos destroce. Estoy harto de sacrificarme por fantasmas. Te quiero. Daniel. ¿Y si eso me mata? Que lo haga. Él me miró. Roto. Y por un segundo. Creí que cedería. En cambio. Murmuró, no puedo. Lo siento. ¿Y se fue? Dejándome solo con el eco de las campanas. Que tañían como un requiem. Ese rechazo fue mi detonación. Corrí a casa. Irrumpiendo en la cocina donde mamá pelaba patatas para la cena. ¿Basta? Grité. Voz quebrada. No soy tu hijo perfecto. Soy gay. Mamá. Amo a un hombre. Y no me arrepiento. Ella soltó el cuchillo. Rostro ceniciento, ¿cómo puedes? Después de todo lo que hemos sufrido. Jorge entró. Alarmado, Diego. Cálmate. Pero no calmé, vomité años de silencio, he sacrificado mi vida por vosotros. Por esta ciudad hipócrita que baila en fiestas y juzga en susurros. No más. Mamá sollozó. Jorge me abrazó. Pero el aire se cargó de electricidad, mi verdad. Dicha al fin. No liberó, exigió sangre. Daniel me llamó esa noche. Voz ahogada, me has jodido. Diego. Pero. Tienes razón. Colgué. ¿Exhausto? Sabiendo que el clímax no era el beso. Sino esta fractura, rechazar el sacrificio. Aunque doliera como un parto al revés. Tarragona. Consumar indiferente. Testigo mudo. Me devolvió el eco, eras libre. ¿Pero a qué precio? El Ucao Trao se desplegó lento. Como las olas que erosionan los acantilados de Tarragona, no un tsunami. Sino un desgaste inexorable que revela la roca debajo. Mamá no me perdonó de inmediato, se refugió en la catedral. Pasando horas en confesionarios donde el eco de sus plegarias me llegaba como vientos lejanos. El Señor prueba a los suyos. Me dijo Jorge. Mediando con cafés en el balcón del Mediterráneo. El mar extendido como un lienzo infinito. Él pagó el precio de mi verdad, turnos extras en el puerto. Moretones de cargar cajas pesadas. Y noches en vela consolando a mamá. Vale la pena. Me confesó una madrugada. Fumando en el balcón, eres mi sangre. Diego. Pero duele verte así. Su IHN no era por mí.
sino por no haber visto antes el abismo, se culpaba de su propia ceguera. De haber priorizado la normalidad familiar sobre mi alma. Daniel reapareció una semana después. En el taller vacío del URV. Donde el sol de marzo filtraba polvorientas rayas doradas. No hubo palabras grandiosas, solo un abrazo que olía a trementina y redención tentativa. He hablado con Mendoza. Renuncié a la beca compartida, no quiero tu sombra. Quiero tu luz. Murmuró. Besándome la sien. No fue un final feliz de cuento, fue crudo. Lógico, él lidiaba con llamadas de Madrid. Padre gritando desgracia, al teléfono. Pero colgaba con una risa amarga, que se joda. Aquí soy yo. Juntos. Rehicimos la instalación, sombras menos dramáticas. Más honestas. Expuesta en una galería menor de la parte alta. La crítica fue tibia, valiente pero inmaduro. Pero para mí. Era victoria, arte sin mentiras. Cuerpos sin cadenas. Laura me envió un mensaje, me alegro por ti. Sé feliz. Su perdón fue un bálsamo inesperado. Recordándome que no todos los puentes se queman. La Chalan llegó en capas. Como los frescos de la casa Castellarnau, primero. El color regresó a mis lienzos. Trazos sueltos de Daniel y yo en la playa. No como gladiadores. Sino como hombres simples. Riendo con cañas en mano. Mamá cedió en Pascua. Durante la procesión del Santo Entierro, me tomó la mano en la multitud. Susurrando, te quiero. Hijo. Aunque no entienda. No fue absolución total, aún hay silencios en las cenas. Miradas evasivas cuando sale en las noticias un escándalo gay de Barcelona. Pero es progreso, come mi paella sin reproches. Incluso bromea sobre ese amigo artista tuyo. Jorge. Liberado de su rol de escudo. Se unió a un equipo de castells mixto. Gritando Aixo es Tarragona, mientras alzábamos torres en Santa Tecla. Yo como en Saneta por primera vez. Ligero en lo alto. El mundo abajo no ya enemigo. Sino lienzo. Daniel y yo no vivimos juntos, aún no, él en un piso compartido cerca del puerto. Yo en casa. Reconstruyendo. Pero las noches son nuestras, sexo lento en su cama desordenada. O caminatas por la muralla al atardecer. Hablando de miedos como viejos amantes. El odio era amor disfrazado. Admitió él una vez. Trazando mi cicatriz imaginaria. ¿Y el mío? ¿También? No gané una guerra, solo sobreviví la mía. Tarragona sigue siendo la misma, fiestas que queman. Mar que susurra. Ruinas que perduran. Pinto ahora con luz. No solo sombra, enseño talleres en el museo a chavales que esconden secretos similares. Diciéndoles, el arte no miente. ¿Vosotros? ¿Tampoco? Jorge se casa el año que viene con una chica del coro, no Laura. Y me pide como padrino, para que veas que la familia evoluciona. Mamá asiente. Sonriendo débil. Daniel expone solo. Pero me dedica piezas, para el que me odió primero. Río. Besándolo en público ahora. En la Rambla Nova. Donde las palmeras aplauden con sus frondas. Al final. En una playa al alba. Con el sol alzándose como un dios benigno. Me pregunto, ¿fue el odio el principio? ¿O solo el velo? El mar no responde, lamé mis pies. Indiferente. Pero yo sí, vivo. Entero. Sin cadenas. Y eso basta.